Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Газиз кардәштәр, куштау мәсьәләһе турында әзрәк кенә һөйләшеп китәйек. Моның турында мин һөйләшергә уйламагайным, ләкин бүген мана барып кайттык, чөнки шундый мөмкинчелек булды. Малайны алдым да барып килдем инде. Күп кешеләрне күрдек, һөйләштек һәм халыкның нимә менән яшәвен ныграк аңланык. Шуңа әйтеп китәргә булдым. Куштау мәсьәләһенә килгәндә, күп кешеләр бармагыз, йөрмәгез, уның файдаһы юк. Барыбер уны һатып ебәрәсәктәр, барыбер казасактар, кыркасактар һәм башкаһы. Шулай фикер йөртә бит инде. Ләкин нимә әйтергә теләйем? Был дөньяла әгәр кеше үзенең хакы өчен көрәшмәй икән, димәк уны барыбер рәнҗетәсәктәр. Мана ябай гына мисал, бөтәгез өчен дә бәлки ул таныштыр. Әгәр һез талип икән, мәсәлән, ниндидер ятакта яшәйһегез. Мана әле сак укырга килдегез. Икенче я өченче курс егетләре кемдә рәнҗетә? Кем көрәшмәй, шуны рәнҗетә. Көрәшү дигәндә мин теге башкорт көрәшен әйтмәйм яки грэпплинг. Көрәшү ул димәк һин үзеңнең намысын, үзеңнең аксаңды, исемеңде хакларга, якларга әзерлек. Шуны күзеңдә тотам. Әгәр кыен булһа, был егетләр көчлерәк, мин улар менән ничек хугышайм, уларның дуслары бар һәм башкаһы дип, әгәр һез кул һелтәп куйһагыз, үзегез өчен көрәшкә, үзегез өчен теге ниндидер кыенлыктарга әзер булмаһагыз, димәк һезне рәнҗетәсәктәр. Был канунды беркем дә бер кайда ла юймаган, ул эшләп килә. Шунымак бында ла, әгәр халык, урындагы халык бер нәмә лә әйтмәй икән, ошо Башкортстанда нимә генә эшләнмәһен, улар тик шым гына ултыра икән, моны ышаныгыз, кардәштәр. Был кайһы бер олигархтарның хыялыдыр ул. Чөнки урындагы халык бер нәмә лә әйтмәй. Бүген һезне ана шул тау эргәһеннән куып ебәрәсәктәр. Иртәгә һез үзегез туып үскән күл эргәһендә утыра алмайсыз. Балык тотууда әйтеп тә тора юк инде. Һез әгәр үзегез өчен нимәлер эшләргә теләмәһәгез, димәк һезне рәнҗетәсәктәр, һезнең аксагызны, мөлкәтегезне, хатта белмәйм, хатта катындарыгызны ла тартып алырга кеше табыласак. Шуны белеп куйыгыз. Бу беренчедән. Икенчедән, кисәге миңа бернисә фәтва ебәрәләр инде егетләр. Мана бит дин буенча ундый нәмәләргә йөрергә ярамай. Моның турында һәр мин аңлатам. Мана гомумән дин күзлегенә сыгып караганда, ана шундый сараларга иң тәүдә мусламаннар югып барырга тиеш. Мин әйтмәйм, мана үзеңнең мусламан икәнеңне күрһәтергә тырышып, хакалды, хиҗабты күрһәтеп, Аллаһу әкбәр дип теге тау ярып кычкырып йөрүде мин әйтмәйм. Ләкин ошо сараларда иң беренче әүземлекте күрһәтергә тиеш нәкъ мусламандар. Законлы рәвештә береһен дә рәнҗетмәй генә юридик сараларды кулланып, һез йөрергә тиешсез егетләр. Мына шундый кызык хорауларга мин кай вакыт аптырап китәм. Минең бер таныш агай әйтә торган ул. Һез егетләр кызыкныгыз. Кай вакыт троить итеп китәгез дип теге машинаның була бит, троить итә бит. Һезнең кайһы берҙәрегезне ана шулай итеп троить итеп алып китә шикелле. Кәрәкмәгән һораулар биреп, ябай гына мәсьәләләргә кәңәш көтү утырып, кәрәкле эшләй торган эшләрне эшләмәй калагыз. Хак булыгыз. Бүген мин бардым, мине аптыраткан нәмә. Ситтән килгән кешеләр, мусламанда түгел, башкортта түгел, татарда түгел. Теге кул куйдырып йөриләр бит инде. Мәскәүдән бер егет килгән, уның әсәһе ягынан тугандары шунда яшәй. Шиестан килгән бер егет. Ситтән килеп, һезнең йөрегезне якларга әзер булган кешеләр бар. Моны без кайтып киттек бит. Хәзер без рәхәтләнеп кирип йоклаячакбыз үзебезнең өйләребезгә, йылы өйләребезгә. Ана улар палатка куеп, шунда яшәп ята. Тик һорайдар, һез нимә әйтер инегез? Һезнең фикерегез нимә? Ул фикер була ала, мана игътибар итегез. Ниндидер хилафлы мәсьәлә, быныһы хаклымы, әллә быныһы хаклымы, һез аңлай алмайсыз бит. Мана шундый осракта кемнеңдер фикерен көтүп утырырга булыр ине. Бында 100% хаклы бер як, һәм икенче як ул 100% залим. Ана шул тауды казырга улар рөхсәт сораганмы? Унда без барып мендек, эргәһендә авылдар бар бит инде. Ана шул авылдарга кирип кешеләргә һорау биргәндәрме? Мана шундый эшләр буласак, һез ничек карайсыз? Юк, беркемдән дә бере лә сорамаган.
табиғаттың бұзылуы, һауаның шунан ағыулануы, елғаларҙың бұзылуы. Был бит инде кемгә китереп бәрәсәк? Ана шуны ҡаҙған кешеләр бында йәшәйәсәкме? Башҡортостанда түгел, улар хатта Рәсәйҙә лә йәшәргә уйламай, белеп ҡуйығыҙ шуны. Ә беҙгә бында әйтәләр, барға микән, үҙ һүҙебеҙҙе әйтергә микән, сығырға микән һәм башҡаһы. Ҡайһы бер динде белгән ҡәрҙәштәр, юҡ, бармағыҙ, йөрөмәгеҙ, тиҙәр бит инде. Ни өсөн? Сөнки тиҙәр мана ислам дине буйынса митингтар ҡушылмаған, харам. Был митингтарға сығырға ярамай тигән фәтүә юҡ түгел, ул бар ғәрәп телендә. Ләкин уны мана иғтибар менән уҡыһаҡ, унда һалынған мәғәнә күберәк теге рус һүҙе бар бит, погром, погром. Мана шуныға тура килә. Сөнки унда яҙыла, кем тышҡа сығып, таяҡтар менән, балталар менән нимәнелер һындырып, емереп йөрөй икән, кемделер яралайҙар һәм башҡаһы, мана ундай нәмә тыйылған. Ләкин был митинг тип аталмай, был погром тип атала. Бутамағыҙ, егеттәр. Нимә ул митинг? Митинг ул законлы сара. Һеҙ сығаһығыҙ ҙа ҡайҙалыр, ебет. Һәм үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе әйтәгеҙ билдәле ваҡытта, билдәле ерҙә һәм билдәле саралар менән. Шундай йә бындай яҙыуҙар ҡулланырға яраймы, ошоно ҡысҡырырға яраймы, юҡмы? Мана һеҙгә быны тулыһынса әйтеп бирәләр ҙә һәм һеҙ шуны эшләйегеҙ. Был беҙҙең өсөн ҡайһы ваҡыт берҙән-бер сара. Икенсе төрлө һеҙ нимә эшләйегеҙ? Ҡағыҙ яҙып ебәрә алаһығыҙмы? Барып судҡа бирә алаһығыҙмы? Бер мәле күптән ул элек ФСБ-ла минең бер һөйләшеү булғайны бер кеше менән, ебет. Мин уға аңлатам, мана тейм, ошо эштәр һеҙҙең законлы түгел. Ул ҡарап миңә көлөп ултыра, законлы булмағас, бар тей заявление яҙ судҡа, миңә яҙа алаң тигән һымағыраҡ инде бит. Файҙаһы булмаған нәмәләрҙе кешеләргә кәңәш итеп ултырмағыҙ, йәнде көйҙөрөп. Барығыҙ, икенсе саралар ҡулланығыҙ, заявление яҙығыҙ, судҡа барығыҙ. Судҡа барҙың һин. Тыңлап торҙолар ти. Һин ниндәй илдә йәшәйең ул, ниндәй планетаның килдең? Ә мана митинг булһа, кешегә бөтөнләй икенсе төрлө ҡарайҙар. Һеҙ шуны аңлайһығыҙмы? Погром түгел, митинг. Хатта әйтәйек, мана ғәрәп илдәрендә ул тыйылған ти. Белегеҙ, бер фәтүә ебет, бөтөн илдәр өсөндә һәм бөтөн заман өсөндә тура килә тигән төшөнсә юҡ ислам динендә. Әгәр ниндәйҙер илдәрҙә, ғәрәп илдәрендә мосолман ғалимдары митинг харам тип әйткәндәр икән, шул уҡ фәтүәне бында китереп ҡулланыу ул дөрөҫ түгел. Сөнки мосолман илдәре күбе демократик илдәр түгел, унда митингтар тыйылған. Сөнки ғәрәп илдәре ул айырым тема, ебет. Ғәрәп илдәрендә әгәр кешеләргә митинг рөхсәт итһәләр, был президенттарҙың тояҡтары ғына тороп ҡаласаҡ. Уларҙы һыпырып ташлаясаҡ халыҡ. Унда шундай халыҡ йәшәй. Если мне скажут идти на передовую, я пойду и нападу на Каддафи. Муаммар, ты наглый тиран, и женщины уже готовы тебя атаковать. Һәм шуның өсөн, әлбиттә, унда митингка, мана ғәфү итегеҙ бит. Беҙ, мәҫәлән, Рәсәйҙә йәшәйбеҙ. Бында шишән ҡәрҙәштәребеҙҙең республикаһы бар. Унда митингтар буламы? Үҙегеҙгә һорау бирегеҙ әле. Буламы унда митингтар? Ундағы ил башлығын иҫкә төшөрөгөҙ ҙә, күп ғәрәп ил башлыҡтары мана уға оҡшаған. Белеп ҡуйығыҙ шуны. Шуға унда митингтарҙың булмауы һәм ул митингтарҙың тыйылыуы ғәжәйеп хәл түгел. Юҡ, йөрөмәгеҙ, бармағыҙ, көстәрегеҙҙе икенсе нәмәгә ҡулланығыҙ. Һәр ваҡыт бер үк һүҙ һөйләйҙәр бит инде күп кешеләр. Бер ерҙә бөтөнләй яҙҙылар. Әгәр һуғыш юҡ икән, ундай ерҙәргә сығырға ярамай. Беҙҙең бит өҫтәлдә ашарыбыҙға бар, эсеребеҙгә бар. Субханалла. Ул ваҡыт беҙгә бер нәмә лә эшләргә кәрәкмәй. Тик өйҙә генә ултырырға, йәнәһе һуғыш килеп етһә, шул ваҡыт беҙ үҙебеҙҙең хаҡтарыбыҙҙы яҡлар өсөн беҙ ҡайҙалыр килеп сығабыҙ инде. Шулай килеп сығамы ни? Беҙ элек-электән ниндәй халыҡ булғанбыҙ? Мана күҙ алдығыҙға килтерегеҙ бит. Ут ялҡыны. Төнөн ултырабыҙ бит инде ут эргәһендә. Унан осҡондар осоп сыға бит. Осҡондар. Ул осҡондар бер генә метр өҫкә күтәрелә лә шунда юҡ була ла ҡуя.
Мана шуның һымак. Һәр бер кеше үзен ана шундый осҡон һымак итеп күрергә тейештер ул. Без мана бында тыуҙык, әйтер һүҙебеҙҙе әйтәбеҙ, эштәребеҙҙе эшләйбеҙ ҙә шунан һүнәбеҙ. Шулай ғына. Ә теге нисектер, юҡ, мана мин осҡон булһам да, мин әллә ҡайҙа унда галактикаға осоп китәм тип булмаған нәмә көтөп ултырһағыҙ һеҙ. Тауһыҙ ҙа тороп ҡаласаҡһығыҙ, өйһөҙ ҙә, ыштанһыҙ ҙа. Был ҡуштауҙың яҡланыуы кәрәклеген мин аптырайым. Нимәгә аңлатып ултырырға кәрәк? Мана әле мин һеҙгә аңлатырға тырышам, ләкин мин үҙем аптырап ултырам, дөрөҫөн әйткәндә. Мана әйтәйек, һеҙ ниндәйҙер өйҙә йәшәп ятағыҙ, әйбәт. Һеҙҙең дивар аша ниндәйҙер күршегеҙ килә лә тәмәке тарта башлай. Көн һайын мәҫәлән. Уның тәмәкенең еҫе һеҙҙең өйгә керә, әйбәт. Һеҙгә әйтәләр, кереп һөйләш һуң, әйт. Без әйтмәйбеҙ бит, кер ҙә туҡма шунда уҡ тип. Юҡ, мана законлы рәүештә күрше, мана ғәфү ит инде, һинең тартҡан төтөнөң беҙгә керә, минең бәләкәй балам бар тип матур ғына итеп һөйләшергә бит. Мана шул митинг. Митингка һеҙ киләгеҙ ҙә матур итеп кенә аңлатағыҙ. Мөхтәрәм йәмәғәт, ошо тауҙы ҡаҙырға теләгән, һеҙ аңлайһығыҙмы? Һеҙ бында хәҙер шартлата башлайһығыҙ, ҡаҙағыҙ, нимәнелер киҫәгеҙ. Ләкин быларҙың барыһы ла беҙгә ағып төшәсәк. Һауа мана шул ауылға киләсәк бит инде. Кешеләр ауыраясаҡ. Һеҙ бит быны башлар алдынан беҙҙән һораманығыҙ. Ә юридик яҡтан ҡарағанда, ниндәйҙер ҡарар ҡабул ителер алдынан ул халыҡ менән һөйләшелергә тейеш. Мана шулай. Тағы бер нимәне әйтергә онотҡанмын икән. Һүҙҙе йомғаҡлап, шуны өҫтәп ҡуяйым. Бөгөн унда һөйләүселәр араһынан бер егет уйландырырлыҡ бер һүҙҙәр һөйләп ҡуйҙы. Мына беҙ теге ваҡыт ошо тауҙы яҡларға килгәндә, ти, урындағы халыҡ, күбеһе улар ололар, ти, беҙгә шулай өмөт итеп ҡарап ҡалдылар, ти. Шуға барыуыма мин әлхәмдулилла бер ҙә үкенмәйем. Хатта малайҙы алып бардым. Ул күреп йөрөргә тейеш. Балаларығыҙҙы, малайҙарығыҙҙы алып барһағыҙ, аңлатығыҙ, ҡайҙа барғанығыҙҙы, ни өсөн барғанығыҙҙы. Бәрәкаллаху фикум. Бергә торайыҡ, ныҡ булайыҡ.